Evet, şimdi görmüş olduğunuz bu sobayı Sultanbeyli'de Sobacı Mehmet Usta'dan aldık. 6 tane soba aldım bundan. 3 tane kuzede 3 tane soba aldım. Yanışı da çok güzel. Bak küreği, süpürgesi, maşası hepsi burada. Kovası burada. Atlığı altında boruları tam takım. Hiç bir tane eksiksiz. Hepsi burada yanımda. Zoba yanıyor. Çok güzel. Çok güzel ısıtıyor. Görüntüsü güzel. Allah hayırlısıyla kullanmaya nasip etsin. Amin. Mehmet Usta'dan da Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun Getiren abi. Osman Usta'dan da Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abisinden de Allah razı olsun. Güle güle Hepsi de kullan geldiler. Kurana kadar ellerinden bırakmadılar. Her şeyi dört dörtlük yerinde yaptılar. Bizim gözümüzün önünde kurdular. Zobayı da ben yaktım. Aynı zamanda yanışı da bu şekil yanıyor. Çok güzel yanıyor. Hayırlı Allah olsun hepsinden abi. razı olsun. Sağ ol abi. İkinciyi de gösterelim şöyle.